Wa mimman khatama arba'an fil laili wa arba'an fin nahari, dan di antara orang yang telah mengkhatamkan Al-Qur'an 4 kali pada malam hari dan 4 kali pada siang hari adalah As-Sayyidul Jalil, seorang sayyid yang mulia, Ibnul Katib As-Sufi radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi sadaqana wa'dah wa awrasana al-ardha natabawwa'u minal jannati haythu nasha' fa ni'ma ajrul amilin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'da, amma ba'd. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di antara amalan yang sangat penting dan menjadi syiar serta kebiasaan orang-orang soleh terdahulu dalam mengisi ibadah di bulan Ramadan adalah tilawatul Quran, yakni membaca Al-Quran. Kita akan menelisik, kita ingin mengetahui bagaimana kesungguh-sungguhan orang-orang terdahulu dalam berinteraksi dengan Al-Quran. Kitab tilawatul Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Yanbaghi an yuhafiza ala tilawatihi lailan wa naharan. Sudah selayaknya untuk menjaganya, untuk menjaga diri agar senantiasa membaca Al-Quran itu pada malam dan siang hari. Safaran wa hadaran, baik dalam keadaan safar, baik dalam keadaan di perjalanan atau dalam keadaan sedang berada di tempat tinggalnya. Wa qad kanat lis-salaf radhiyallahu anhum, adalah dahulu para generasi salaf radhiyallahu anhum, semoga Allah meridhai mereka semuanya, adatun mukhtalifatun fil qadri allazi yakhtimuna fihi. Mereka memiliki kebiasaan yang berbeda-beda dalam cara mereka menghatamkan Al-Quran. Fakana jama'atun minhum yakhtimuna fi kulli syahraini khatmatan. Adalah sekelompok dari antara mereka, mereka menghatamkan Al-Quran itu 1 kali di dalam 2 bulan. Jadi ada sekelompok generasi salaf yang secara rutin menghatamkan Al-Quran itu 1 kali di dalam 2 bulan. Wa akharuna fi kulli syahrin khatmatan, dan yang lainnya sekelompok lagi mereka ada yang menghatamkan Al-Quran itu 1 kali dalam setiap bulannya. Wa akharuna fi kulli 10 layalin khatmatan, dan sekelompok lagi di antara mereka itu ada yang menghatamkan Al-Quran fi 10 layalin khatmatan, dalam setiap 10 hari 10 malam mereka menghatamkan Al-Quran itu sebanyak 1 kali, sehingga setiap 10 hari khatam Al-Quran, sehingga 1 bulannya itu mereka khatam Al-Quran 3 kali. Wa akharuna fi 8 layalin khatmatan, dan sebagian lagi di antara mereka mengkhatamkan Al-Quran 1 kali dalam setiap 8 hari. Wa akharuna fi kulli 7 layalin, dan sebagian lagi di antara mereka ada yang mengkhatamkan Al-Quran itu 1 kali dalam setiap 7 hari atau 7 malam. Wa hadza fi'lul aktsarina minas salaf, dan ini kebiasaan mengkhatamkan Al-Quran 1 kali dalam 7 hari atau 1 kali dalam 1 pekan, itu merupakan kebiasaan mayoritas di antara para golongan yang ada pada zaman salaf. Sehingga yang mengkhatamkan Al-Quran kurang daripada 4 kali di dalam 1 bulan itu sedikit. Kebanyakan di antara mereka, sejumlah besar, mayoritas di antara orang-orang salaf itu mengkhatamkan Al-Quran 1 kali dalam 1 minggu, sehingga 1 bulannya khatam 4 kali Al-Quran. Wa akharuna fi kulli 6 layalin, dan ada juga di antara mereka yang mengkhatamkan Al-Quran itu 1 kali dalam setiap 6 malam atau 6 hari 6 malam. Jadi lebih sedikit lagi waktunya. Wa akharuna fi 5, sebagian lagi ada yang mengkhatamkan Al-Quran itu 1 kali dalam setiap 5 hari. Wa akharuna fi 4, ada lagi yang lebih cepat lagi. Di antara mereka ada yang mengkhatamkan Al-Quran itu
1 kali dalam setiap 4 hari. Wa katsiruna fi kulli salasin, dan banyak, tidak sedikit jumlahnya yang mengkhatamkan Al-Quran itu dalam setiap 3 hari. Artinya, kalau setiap 3 hari khatam, kalau kita anggap 1 bulan itu 30 hari, maka sebagian di antara mereka mengkhatamkan Al-Quran itu 10 kali dalam setiap bulan. Wa kana katsiruna yakhtimuna fi kulli yawmin wa lailatin khatmatan. Dan banyak juga jumlah di antara mereka ada yang mengkhatamkan Al-Quran itu 1 kali dalam sehari semalam. Artinya sehari semalam khatam Quran, berarti dalam 30 hari mereka ada yang khatam Al-Quran 30 kali. Wa khatama jama'atun fi kulli yawmin wa lailatin khatmataini. Dan ada juga di antara mereka sekelompok orang yang mengkhatamkan Al-Quran itu 2 kali dalam sehari semalam. Artinya pada siang hari khatam 1 kali, malamnya khatam 1 kali. Sehingga berapa kali khatam dalam sebulan? 60 kali. Siang hari 30, malam hari 30. Wa akharuna fi kulli yawmin wa lailatin salasa khatamatin. Dan juga ada di antara mereka itu yang mengkhatamkan Al-Quran dalam sehari semalamnya sebanyak 3 kali khatam. Wa khatama ba'duhum fil yawmi wal lailati thamani khatamatin. Dan sebagian lagi di antara mereka itu ada yang mengkhatamkan Al-Quran dalam sehari semalam sebanyak 8 kali. Masya Allah. Arba'an fil laili, yakni mengkhatamkan Al-Quran 4 kali pada malam hari, wa arba'an fin nahari, dan 4 kali lagi dikhatamkan pada waktu siang harinya, sehingga sehari semalam bisa mengkhatamkan Al-Quran sebanyak 8 kali. Ini generasi-generasi terdahulu di dalam berinteraksi dengan Al-Quran. Wasiat pesan daripada baginda Nabi SAW yang mengamanatkan untuk membaca Quran, karena Al-Quran akan datang sebagai syafaat atas orang tersebut, betul-betul membekas dalam hati mereka, sehingga mereka benar-benar bersungguh-sungguh di dalam membaca Al-Quran. Wa mimman khatama arba'an fil laili wa arba'an fin nahari, dan di antara orang yang telah mengkhatamkan Al-Quran 4 kali pada malam hari dan 4 kali pada siang hari adalah As-Sayyidul Jalil, seorang sayyid yang mulia, Ibnul Katib Sufiyu radhiyallahu anhu. Beliau adalah seorang sayyid yang juga termasuk bagian daripada ulama sufi yang semoga Allah Subhanahu wa taala meridhoinya. Wa hadza aksaru ma balaghana fil yaumi wal lailah. Dan inilah orang yang telah sampai kepada kami, kata Imam Nawawi, riwayatnya yang telah mengkhatamkan Al-Quran sebanyak 8 kali, yakni siang hari 4 kali dan malam hari 4 kali. Yang sampai riwayatnya kepada Imam Nawawi adalah 8 kali. Dan beliau ini siapa? Yakni seorang ulama, seorang sayyid zuriyah daripada baginda Nabi SAW. Beliau adalah dikenal dengan nama Sayyidul Imam Jamalul Lail, seorang ulama yang begitu soleh, turunan daripada baginda Nabi SAW, yang makamnya ada di Yaman, ada di negeri Yaman yang mulia, yang ada di Hadramaut. Beliau terbanyak mengkhatamkan Al-Quran yang diketahui di dalam kitab Al-Azkar An-Nawawiyah. Bahkan dalam salah satu manaqib daripada Imam Jamalul Lail ini, beliau pernah berkata bahwa di luar bulan Ramadan beliau mengkhatamkan Al-Quran sebanyak 8 kali di siang hari. Akan tetapi ketika datang bulan Ramadan atau ketika beliau sedang berpuasa, beliau tidak membaca Al-Quran pada siang harinya, karena beliau khawatir puasanya menjadi batal. Ketika ditanyakan, ya Imam, kenapa Anda khawatir puasa Anda menjadi batal ketika Anda membaca Al-Quran? Beliau berkata, sungguh ketika aku membaca Al-Quran, nikmatnya itu sama sebagaimana aku minum madu. Jadi aku khawatir puasaku menjadi batal karena begitu nikmatnya aku dalam membaca Al-Quran. Masya Allah, ini semua adalah kisah-kisah menakjubkan yang sangat sulit untuk kita contoh. Tetapi minimal spirit, semangat mereka dalam berinteraksi dengan Al-Quran ini
menjadikan kita bertambah semangat dalam ibadah, terutama memperbanyak bacaan Al-Quran kita. Mudah-mudahan bermanfaat. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima usaha kita dan kita tergolong orang-orang yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semoga umur kita menjadi bertambah berkah. Wallahu a'lam bishawab. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.